Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъера хьадис олуш дара вай: «ليشربن ناس من أمتي الخمر». Сан умматех цхьа нах мийра ма ду и къаркъа. «يسمونها بغير اسمها». Цуьнан цхьа кхин цӀе а туьллуш. Къаркъа эр дац цунах, наркотик эр дац цунах, ва къомал эр дац цунах, хӀун ду иштта кхидӀа. Цхьа кхин цӀе а туьллуш. ХӀара къаркъа, пиво, хӀара до ишттаниг ду, важа вуьштаниг ду. ХӀара наркотикаш дац хӀорш, успокаивающий ду хӀорш, я наб кхуьйтуьйтуш дерш ду хӀорш. СадоӀуьйтуш дерш, коьрте садоӀуьйтуш дерш, коьрте садаӀийта деза чӀогӀа, кӀадбелла корта, цхьа малх баьлла ма де, садаӀийта деза коьрте. ТӀаккха шен хьала молий, важа шен цхьа тӀе молий дӀалела. МашаАллахӀ, хьан самолий ма хаза садаьӀира аса, ва да, нана чӀогӀа самукъа долу, машаАллахӀ, ма дика ду иза. ТӀаккха уьш аса мел деза олий. Хьан да, дас-нанас дӀа чу кхуссу, зумнана дӀа чу кхуссу, доьзалнаш хьала молла. Шайн цхьаьний дӀааккха тӀаккха. ТӀурнене гӀолла. «يعزف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات», бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь. И шен цӀе йоцуш кхин цӀе туьллуш мийра ма ду нах и къаркъа. «يعزف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات». Царна коьртошкахь, царна тӀехӀиттина и эшаран гӀирсаш, эшар локхурш болуш, вуьшта аьлча, шайн эшар тӀе а кхуссуш, шайн ловзарга а боьлхуш, шайн концерте а боьлхуш, шайн иштта, хӀинца цхьана вон а ца оьшу хьайн, киснара иблис хьала а доккхий, хьаллато йиш ю. Иштта дӀабелхаш лелор ма бу. Амма церах хир дерг хӀун ду? «يخسف الله بهم الأرض». АллахӀ латта такхор ма ду церан. «ويجعل منهم القردة والخنازير». Маймалш хьакхарчий а дийр ма ю церах. Хьадис бух болуш Ибн Маджа дийцина хьадис ду. Латта такхор ма ду АллахӀ церан. Церах маймалша а, хьакхарчий а йийр ма ю церах. ХӀун аьлла хета хьуна? Тешаш хала ма дац, даг тӀехь мунепкъалла ма яц. Нагахь цу тайпа дерг далахь, вай кхетаво хьо цхьа жимма. Кху хьадисехь дуьйцуш дерг а долуш дуй, ах лаххара барам а кхочуш хилий. ХӀун ду кхочуш хилларг? Кхуза дагардинарг ши хӀума. Цу тайпа долчу хьолан АллахӀ хӀун дийр ду? Латта такхор ду церан, церах маймалш хьакхарчий дийр ду. А такхийний латта, текхош лаьтташ ду иза. Дац тӀаккха. ХӀун ду латта такхар? Латта такхар, вуьшта вайн девзаш долу, и латта такхар, мохк бегор, и шадерриге латта такхар ду-кх. Гинерий хьуна хӀинца дукха хан йоцуш эзарнашкахь адам гӀишлош бухара хьала а ца дахалуш, делла эзарнашкахь туркой, Сири латтехь мохк бегийна. Гинерий хьуна циггахь и мохк бегабалли, до цхьа мороженаш юхкуш хилла волу стеган эшаршца ва цу кепара долу и къаьхьа де хелхаршца. Нийса кху хьадисехь дуьйцуш долу и эшар, и хелхар, и дерриге шеца долуш, видеош тӀехь вевзаш хилла волу стага, шен ерриге гӀишло, и шен берриге бахам царна чу кхетта, гӀаддайна, мискаваьлла, къелгаваьлла лаьтташ шолгӀа видео тӀехь. Гинерий хьуна цу тайпа дерг? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарг нийса кхочуш муха хиллера? Муха такхадо АллахӀа и латта, и эшарий, и къаркъан боьхалла адаман юкъахь яьржича? Муха дегийра АллахӀа латтанаш? Муха гайтира шен оьгӀазло? Муха доссийра Ӏазап тӀе? Ца гира вайна? Ца гира хьуна массарна а. Аса дош ло хьуна, массарна а ца гира аьлла. Ва муха оцу кепара доккха хилларг, валлахӀи, ца гира-кх массарна а. Я цкъаллиг цкъа гура а ма дац. Массарна гуш дац иза. Ва муха иштта гуш? Иштта цхьаъ хилли гуш хир ду ахь, сурт дӀагайтича, видео гайтича. Амма дац гуш хиллачух кхетар, я масал эцар, я пайда хилар агӀор гарш, цу агӀор гуш ма дац. Дац гуш, хӀокху хьадисехь дийцинарг тӀедеа-кх, алар агӀор гуш шайна. Дац я гуш, Делера кхерам бу-кх хӀара, я цуьнгара Ӏазап аьлла гуш шайна дац. Массарна иштта гуш дац. И дара. И эшар, и корта бахош долу хӀума совдалар. Цунах болуш болу кхерам латтанаш дегадар, латтанаш такхар. И хьалхара кхерам. Иза дуккхуза кхочуш, хилла кхочуш, хуьлуш лаьтташ, вай махкахь сих-сиха мохк ласта а беш лаьтташ ду хьал. Тешам аьттехьа бац. Муха хир бу тешам, мел совдаьлла вай махкахь и корта бахораш? Мел къаьхьа дан ду адам? Зуда бераш цхьаьна, цу муьйлуш молланаш тӀехевшина, психолого яздина ду уьш бохуш. Зуда бераш цхьаьна, зударий цхьаьна. Мел ирча ю. Дуккха адам и ирча хилар хӀун ду, дуккха адам кхеташ а ца хилар. Дуккха адаманна шаьш хӀун лело хууш а ца хилар. Шаьш наркоманаш дуй, царна хӀинца хууш а ца хилар. Цкъа хаам хуур ду царна, церан чуьрчарна, уллерчарна, амма цкъачунна церан чуьра уллерчарна шайн чуьрпеш наркоманаш буй ца хууш, дӀадоьдуш хилар хьал. Иштта и хьал чӀогӀа кӀезиг дац. ЧӀогӀа вай къоман юкъахь даьржина долу гӀуллакх ду хӀара. И корта бахораш, эшарш дерг, حدث ولا حرج, олура цунах. Къаьхьа де ду. Вай массарна цхьаьна дийца ца оьшу. Эшар лакхара дозалла долуш. Эшар локхуш верг, иза везнаг волуш, иза чӀогӀанаг волуш, и лараме верг волуш, цуьнан меттиг лакхара болуш. ХӀунда иштта яржо езаш ю боьхалла. Иштта бен ца хуьлу верриге цу тӀегӀертара. И лекхана тӀегӀертийла иза, я цуьнга ладоьгӀна тӀегӀертийла иза. ХӀинца кхечу агӀор аьлча, и цу эшаре ла мел дугӀуш верг ца хуьлу, цхьа эшар самукъане хеташ, цхьа эшар езаш, цхьа эшар хила еза, иштта эшар йоцург дош дац аьлла, цу кепара ладугӀуш. А хӀунда дугӀу хаьий хьуна тӀаккха? ДугӀу, муха эр цунах, нахана юкъахь лелаш дерг, мода. Дозалла нахана юкъахь цуьнца долун дела. Оцу хьенех эшар локхуш верг ца вевза ала, ахь хӀун дуьйцу? Эхь ма ду. Оцу хьан керла яьлла эшар ца хезна ала, ахь хӀун дуьйцу? Йиш ма яц. Иштта муха хуьлу? Хьо цхьа тӀаьхьависина, хьо цхьа коммунист, хьо цхьа хьалха замангара схьавеана молла, пхьар хила везаш хьо, ахь эшар ца евза алахь, ахь ца хаьа алахь. Ло цкъа мацах. Мила ву хӀара суьйли летташ волу кӀант? Коьртера ели суна цуьнан цӀе. Иштта и мила ву, муха хета хьуна? Аьлла хаттар до соьга. Ах, суна хӀун дагахь ду, и летташ волу цхьаъ ву аьлла, цу тайпа верг мила ву, муха хета хьуна аьлла, цунах хоттур ду аьлла, суна ойла ца деана-кх. Вевзаш хиллехь ма кхетар дара иза. Суна и цӀе йоккхуш хезна а яц, суна и мила ву ца хаьа. ТӀаккха иштта хаьттича, суна цхьа дин агӀор, цхьа хьехам беш, цхьа хир ву аьлла, цу агӀор кхоллаелла сан ойла, муьлхачу агӀор кхоллаелла, суна мила ву ца хаьа-кх иза. Ца вевза суна аьлла, иштта жоп ло-кх ас. Ва муха ца вевза, цхьаболчара иштта цхьа ас куралла еш ца вевза, иштта вевза аьлла ца лууш, ца вевза бохуш верг хуьлуш со ву кхарна гергахь, со цхьа догӀу тӀаьхьависина, цхьа хьалха замангара цхьа Ӏовдал стаг хуьлуш со, ва иза ца вевзаш муха, и ахь хӀун дуьйцу? Ва нах, цецваьлла цу балхах, хӀинца хӀун гӀалат даьлла теша цуьнгара? Пайхамаршийн цӀераш юкъара цӀе ю теша иза, я хӀун ду теша, я цхьана асхьабашах цхьаъ ву теша аьлла, сиха шайх Гогле хьан воллахь, хӀинца хьо ца хилахь йиш яц, цунна чу пӀелгаш тоьххьаш, хьан гуш цхьа латарш ду. И хир ду аьлла йоцу со теша ца, цхьа цӀе цхьаьна йогӀий хила ца хуьлу, цхьа кхин хӀуманаш хьан гуьйцуш. Юха юха йоьху ас, юха мел лехчий цхьаъ ву-кх, цхьа латарш юкъахь хьан гуш цхьаъ ду. Кхин ала ца ваьхьа со-м ца вевза ала. Нахана хьо цхьа Ӏовдал хеташ, хьо цхьа дуьненна тӀаьхьависина а хеташ. Ала гӀертарг дерриге хӀун ду иза? Нахана иштта цхьа деза хӀума, цхьа авторитет, цхьа мода цу хӀуманашкахь дина. Иштта чу диллина ду иза. Эшарца дерг, латарца дерг, ва киноца дерг, ва иштта. Уьш хьуна довза а дезаш, хьо уьш девзаш вацахь, хьо цхьа тӀаьхьа висна а хуьлуш. Иштта и хӀума дукха адаман юкъахь, цу хӀуманийн меттиг ахчанашца, къийсамашца, массо а агӀор беш болчу белхашца, цу хӀуманийн меттиг адаман юкъахь дукха лакхабаьккхина, тӀаккха цу хӀуманца бала боцург цу юкъа гӀерта-кх. Цкъаллиг цкъа латаршший, церан толамашший, церан меттигашший бала боцург а цхьана, и цхьа летташ ву аьлча, шена цига ша хьажа веза моьттуш. Ахь цуьнга шега диллича, цуьнан цкъа бала бац, цуьнан самукъа дац хӀуманца. Делахь ша цига ца хьаьжна, шена ца гина ала, и ца ала, ша хьаьжнарг хила гӀорта, леррина уьш лардеш. Иштта ала гӀерта вай, эшарх дерг а иштта ду. И агӀо ю иштта цхьа, хӀара санна, хӀара ерриге агӀонаш цхьатерра. Иштта езйина адаман. ТӀаккха нахана гергахь ша цхьа эшаре ла ца дугӀу, ва цхьа, ахьа хӀун до коммунист санна цкъа чохь латош хӀума йоцуш аьлла ца хила, я до цхьа молла ца хила, Къуръан латийна, хьехам латийна, молла ца хила, цо шен эшар латоьху. Ахьа дӀа кӀорге кегийча, цуьнан и оьшуш а ца хуьлу. Эшарца и самукъа долуш а ца хуьлу. И цуьнца бала болуш а ца хуьлу. Амма латар ву, догахь цхьана наха цхьа тӀаьхьависнарг лору хӀара, вукху наха цхьа молла лору хӀара, цундела и дерриге ца ларийта хӀара иштта цхьа нахана юкъахь, нах санна хьекъалехь, нах санна дӀавоьдуш верг ша хилархьама, хьалалатоьху цо эшар. Иштта адаман юкъадиллина иза. Оццула марздина иза. Оццул айбина и цу тайпа долу белхаш. И боьхалла дӀаяржош. Цу тӀехьа цунах хӀоттаделла йолу боьхалла, йоккха юй кхеташ. Боьхачу наха цу боьхалли тӀехь беш болу, баржош болу белхаш бу уьш. Амма кхерамалли дилча, чӀогӀа кхераме ду. Кхерамалли дилча, хьадисехь дагардина долу хӀара ши хӀума. Къаьркъанаш мийлар. Эшарш бохург совдаьллехь, хиндерг хӀун ду? «يخسف الله بهم الأرض». АллахӀ латта такхор ма ду цаьрца. Церан латта АллахӀ такхор ма ду. «ويجعل منهم القردة والخنازير». Хьакхий маймалш церах дийр ма ду АллахӀ. ХӀара дисна. Кхечу хьадисехь билгалдоккхуш долу тӀулгаш тохар бохуш дерг детташ лаьтташ ду и тӀулгаш. Сих-сих ца туху вайна ша. Сих-сих ца туху дуьнен чохь, вай махкахь ша тухуш лаьтташ дац, и ду-кх и тӀулгаш. И деккъа даиманна ша бетташ лаьттар ду бохург дац, и баккъал тӀулгаш а кхета гена дац. Иза кхочуш хилла хьадисехь дийцина долу, кхечу хьадисехь. Кхуза гуш долу, дуьйцуш долу, латта такхар бохуш дерг, дуккха кхуза гайтина АллахӀа вайн масалш, хуьлуш лаьтташ ду вай махкахь цхьаьна. Масал дуьнене а оьцуьйтуш, оьцур долчарна, хӀинца вай хьахийна долу Туркой, Сири махкахь хилла долу къаьхьа гина дуьненна. Ткъа и дерриге стенах ду? Эшарш корта бахош лелош долу белхашах. Хила диснарг а цу адамех хьакхарчий маймале дар, я хьакхий маймал суьрте и адамаш дахар, и диснарг ду. Ткъа кхочуш хила гена ду аьлла, я хала ду аьлла хета хьуна? Цу хьадисашкара хьалхара дерш кхочуш хила гуш хилча, тӀаккха кхета хала хӀума я генара лара агӀо болуш хӀума ду аьлла ца хета суна. Цу хьалхара дерг гуш хилча лахара барам. Иштта дара и боьхалла яржор кхин цӀе а туьллуш. Дукха а ду хӀара кху тайпа лелаш долу боьха дерг адамашна юкъахь. Цуьнан шен йоцуш йолу цӀе а туьллуш, и хӀума цхьа адаман марздечу агӀор, я цуьнан боьхаллах хьожа ца кхетуьйтучу агӀор адаман юкъахьа беш долу белхаш ду уьш. Иблисан болх бу иза. وصدق صلى الله عليه وسلم, бакълийна-кх и пайхамар, فإنه قد أتى طوائف من الفسقة. Песакъ нахах цхьацца тобанаш евлла-кх вайна, يشربون الخمر, и къаркъа муьйлуш, ويسمونها, цуьнан цӀе а йоккхуш, نبيذا, чагӀар олий. ХӀара имам СанӀани шен замангахь дерг ду дуьйцуш. Ган дезара цуьнан тахана вай замангахь дерг. Шен замангахь оцу къаркъанах чагӀар олуш, и цӀе хийцина, и муьйлуш нах бевлла-кх, цхьа песакъ нах, аьлла, кхо буьйцуш дерг а, и ловзарг дуй кхетар вара иза, вай замангахь дерг гинехьара.